Tangi Turu, Lamentations 3. Ko hau te tangata kua kite I te whauri, he mea nā tira kua tōna riri. I am the man that has seen affliction by the rod of his wrath. I arahina e ia I meinga kia haere I te whauri, kaori I te marama. He hath led me and brought me into darkness, but not into light. He puno kua tāhuri mai ia kia hau, kua anga mai tōna ringa kia hau, a pau noa te rā. Surely against me he has turned, he turneth his hand against me all the day. Kua mainga mei e ia o ku kiko me tōku kiri kia kiti, ki o te koreki, mā ngu kau ia o ku whiua. My flesh and my skin hath made me whole, he hath broken my bones. Ko hanga e ia e pati moku, karapotia hau ana, karapotia ana hau ki te waikawa, ki te raruraru. He hath builded against me and compassed me with gall and travail. Kua meinga hau e ia kia noho ki ngā wahi pauri kia pērā me te hunga kua mate noa ake. He hath set me in dark places as they that be dead of old. Thank you for doing the dishes. You're welcome, love. What's your phone, Mum? Oh, Lord. When I couldn't find I wanted to say, declare part. Play on it anymore. I give up. Kua hanga e ia he pati mōku, karapotia ana hau ki te waikawa ki te raruraru. Ai? Hello? You want me to not talk? You can tell you to shut up that you're bigger. Sometimes you Or if I can't talk, you can't talk either.
Kua hau te tangata kua kite I te pauri, he mea nā te rāka o tōna riri. Lamentations 3. I am the man that hath seen affliction by the rod of his wrath. He hath led me and brought me into darkness. I arahina e ia I menga kia haere I te pauri, kaori I te marama. Week actually will be giving away more seats on the virtual bus. %38% of New Zealand adults don't have a will. That's why we've entered a partnership with SafeWill, a leading online will writing platform, to provide you with an easier and more affordable way to write your will. As part of the Life FM whānau, we want to let you know about an exclusive offer. Right now, you can write a will online for only $80. That's 50% off the usual cost. Just go to wills.lifefm.co.nz. Want to build a stronger family? At Focus on the Family New Zealand, our mission is helping families thrive in Christ. We do that by sharing the gospel, empowering marriages. Ngā tangi toru, Lamentations 3. Kua hau te tangata kua kite I te pauri. He mea nā te rāka o tōna riri. Lamentations 3. I am the man that hath seen affliction by the rod of his wrath. I arahina e ia I menga kia haere I te pauri, kaori I te marama. He hath led me and brought me into darkness, but not into light. He pono kua tāhuri mai ia kia hau, kua anga mai tōna ringa kia hau, a pau noa te rā. Surely against me is he turned. He turneth his hand against me all the day. Kua meinga nei e ia ōku kiko me tōku kiri kia rite ki o te koreheke, mā ngungu kau ia e ōku whioa. My flesh and my skin hath he made old. He hath broken my bones. Kua hanga e ia he patu mōku, karapotia ana hau ki te waikawa te raruru. He hath builded against me, and compassed me with gall and travail. Kua meinga hau e ia kia noho ki ngā wahi pauri, kia pērā me te hunga kua mate noa ake. He hath set me in dark places as they that be dead of old. Kua otia hau te taiapa mai e ia te puta atua hau, kua meinga e ia tōku meka kia taimaha. He hath hedged me about that I cannot get out. He hath made my chains heavy. Ai rā, ia hau I karanga ana, e hāmama ana kia āwhina tia ka araia mai e ia tāku inoi. Also when I cry in shame, he shutteth out my prayer. Kua otia no oku ara te taiapa mai e ia ki te kohatu tārai, whakakōpiko ake e ia oku ara. He hath enclosed my ways with hewn stone. He hath made my paths crooked. Ko tōna rite kia hau hei te pēr e whanga ana kei te raiona I ngā wahi ngaro. He was unto me as a bear lying in wait, and as a lion in secret places. Whakangaua ketia ana e ia oku ara, hai a pūtia ihoa hau, meinga ana hau e ia kia noho kau noa iho. He hath turned aside my ways, and pulled me in pieces. He hath made me desolate. Kua whakapikoa e ia tāna kōpere, a whakatūria ake a hau e ia hei kōperinga pere. He hath bent his bow, and set me as a mark for the arrow. Kua meinga e ia ngā pere o tāna papa pere kia ngoto ki oku whatumanawa.
He hath caused the arrows of his quiver to enter into my reins. Kua waihoa hau hei kātanga mā tōku iwi katoa, hei wāta mā rātou a paunua te rā. I was a derision to all my people, and their song all the day. Kua whakakia hau e ia ki ngā mea kawa, whakainu mea rawatia ana hau e ia ki te taru kawa. He hath filled me with bitterness. He hath made me drunken with wormwood. Kua whati anō hoki e ia ōku niho ki te kirikiri, hipo kina ana hau e ia ki te pungarihu. He hath also broken my teeth with gravel stones. He hath covered me with ashes. Kua neke hia atu e koe tōku wairua kei tata ki te rangi Māori I wareware a hau ki te pai. And thou hast removed my soul far off from peace. I forgat prosperity. Ki tonu ake a hau kua pīrau tōku kaha, kaore he tūmanākohanga māku kia ihua. And I said, my strength and my hope is perished from the Lord. Mahara ki tōku ngākau māmai, ki tōku pauri, ki te tarukawa, ki te waikawa. Remembering mine affliction and my misery, the wormwood and the gall. Mahara tonu tōku wairua ki a rātou, piko tonu iho I roto I hau. My soul hath them still in remembrance, and is humbled in me. E whakahoki ake ana tēnei e a hau ki tōku ngākau koia I tūmanako ai a hau. This I recall to my mind. Therefore have I hope. He mahi tohu nā ihua te poto ai tātou. He kore no ana mahi aroha e mutu. It is of the Lord's mercies that we are not consumed, because his compassions fail not. E hau tonu ana rātou I tēnei ata, he nui tau pono. They are new every morning. Great is thy faithfulness. Ko ihoa te wahi mōku E ai tā tōku wairua, no reira ka tūmanako a hau ki a ia. The Lord is my portion, saith my soul. Therefore will I hope in him. He pai a ihoa ki te hunga e tūmanako ana ki a ia, ki te wairu e rapu ana I a ia. The Lord is good unto them that wait for him, to the soul that seeketh him. He pai anō kia tūmanako te tangata kia tātari Māori e hoki ki tā ihoa whakaora. It is good that a man should both hope and quietly wait for the salvation of the Lord. He pai anō mō te tangata kia amohia e ia te ioka I tōna tamarikitanga. It is good for a man that he bear the yoke in his youth. Me noho ia tōna kotahi me whakarongo puku hoki no te mea nana I uta kia ia. He sitteth alone and keepeth silence, because he hath borne it upon him. He Me putteth tuku I his ia mouth in tōna maunga ki te poehu mehe mea pēa tērā he tūmanakoanga. He putteth his mouth in dust, if so be there may be hope. the dust. If so be, there may be hope. Me hoatu e ia tōna paparinga ki te tangata e pāpaki ana ia kia ki tonu ia I te tāwai. He giveth his teeth to him that smiteth him. He is filled full with reproach. E kore hoki e mautonu tā ihua panga. For the Lord will not cast off forever. Aha kua whakapauri ia ka aroha anō ia, ka rite ki te nui o tāna mahi tuhu. But though he cause grief, yet will he have compassion according to the multitude of his mercies. Kaore hoki o nā ngākau whiu, whakapauri rānei I ngā tama a te tangata. For he doth not afflict willingly, nor grieve the children of men. Ko te kuru I ngā here katoa o te whenua ki raro I o nā waiwai. To crush under his feet all the prisoners of the earth, to turn Ko te whakapēo ke I te tika o te tangata ina whakawākia I te aroaro o te rungarawa. aside the right of a man before the face of the Most High. Ko te whakariro ke I tā te tangata ina totohe e kore tēnā e whakapainga e te ariki. To subvert a man in his cause, the Lord approveth not. Ko wai tēnei hei ki mai
a ka oti I te mea kiha I whakahaua e te ariki. Who is he that saith, and it cometh to pass, when the Lord commandeth it not? He tika ia nei e puta mai ana te kino me te pai roto I te māngau o te runga rawa. Out of the mouth of the Most High proceedeth not evil and good. He aha te tangata ora I amamu ai, te tangata ina whiua mō nā hara. Wherefore doth a living man complain, a man for the punishment of his sins? E rapu tātou, e kimi I o tātou ara, a ka tāhuri anō kia ihua. Let us search and try our ways, and turn again to the Lord. Kia ara atu o tātou ngākau me o tātou ringa ki te atua I te rangi. Let us lift up our heart with our hands unto God in the heavens. I he mātou I whakakeke ki hai anō koe I muru I tō mātou he. We have transgressed and have rebelled. Thou hast not pardoned. Ko hipo kina nei e koe I ki te riri. Tūkino tia ana mātou e koe, tukia ana e koe ki hai anō e tuhungia e koe. Thou hast covered with anger, and persecuted us. Thou hast slain, thou hast not pitied. Hipo kina ana e koe he kapua ki a koe, kei puta atu tā mātou inui. Thou hast covered thyself with the cloud, that our prayer should not pass through. Ko meinga mātou e koe hei paru tāhinga hei mea ākiri I wainga I ngā iwi. Thou hast made us as the offscouring and refuse in the midst of the people. Kua hāmama mai ngā māngai o mātou huariri katoa ki a mātou. All our enemies have opened their mouths against us. Ko te wehi, ko te rua, kua tai mai kei a mātou. Te whakamoti me te wāwahi. Fear and a snare is come upon us, desolation and destruction. Kei te tārere nei ngā awa wai I tōku kānohi, mo te wāwahanga o te tamahini a tōku iwi. Mine eye runneth with rivers of water for the destruction of the daughter of my people. Mā turuturu ana te wai tōku kānohi, kaori hoki e mutu te ai he pari rātanga. Mine eye trickleth down, and ceaseth not without any intermission. Kia titiro mai rā anō a ihua kia kite mai rā anō ia I runga I te rangi. Till the Lord look down and behold from heaven. E mea tea ihua ana tōku ngā koe tōku kānohi, mō ngā tamahine katoa o tōku pā. Mine eye affecteth mine heart because of all the daughters of my city. Ko whaia kino tia hau anō he manu I rātou I te hunga I hoariri ana kia hau, kāhuri he take. Mine enemies chased me sore like a bird without cause. Ngaro iho I rātou tōku ara I roto I te poka, kua maka I rātou he kohatu ki runga kia hau. They have cut off my life in the dungeon and cast a stone upon me. I riri ngā wai runga I tōku māhunga I mea a hau, kua motu hia kēti e a hau. Waters flowed over my head, and I said, I am cut off. I karanga hau ki tau ingoa E ihua I roto I te poka I raro rawa. I called upon thy name, O Lord, out of the low dungeon. I rongo koe ki tōku reo, kaua E huna tau tāringa ki te tanga o tōku manawa ki tāku karanga. Thou hast heard my voice. Hide not thine ear at my breathing, at my cry. I whakatata mai koe I te rai karanga ai a hau ki a koe. I ki mai koe kaua E wihi. Thou drewest near in the day that I called upon thee. Thou saidst, Fear not. Kua tohea E koe, E te ariki ngā tohea tōku wairua, kua hokona E koe tōku ora. O Lord, thou hast pleaded the causes of my soul. Thou hast redeemed my life. Kua kite koe ihua I te he I mahia kia hau, mau E whakarite tāku whakawā. O Lord, thou hast seen my wrong. Judge thou my cause. Thou hast seen all their... Kua kite koe I tō rātou maua hara katoa I o rātou whakaro katoa mōku. Thou hast seen all their vengeance and all their imaginations against me. vengeance in all their imaginations against me. Thou hast heard their reproach.
Kua rongo koe ki tā rātou tāua I ihua ki o rātou whakaro katoa mōku. Reproach, O Lord, in all their imaginations against me. Ngā ngutu o te hunga I whakatika mai ki a hau ki tā rātou tikanga mōku a paunoa te rā. The lips of those that rose up against me, and their device against me all the day. Tirohia mai tō rātou nohoanga iho, tō rātou whakatikanga ake kua hau te waiata tia nei I rātou. Behold, they're sitting down and they're rising up. I am their music. Hoa tu he utu ki a rātou I ihoa kia rite ki te mahi o rātou ringa. Render unto them a recompense, O Lord, according to the work of their hands. Hoa tu ki a rātou I ngā kaupākeke taukanga ki a rātou. Give them sorrow of heart, thy curse unto them. Whai a rātou I runga I te riri, whakangaromia atu rātou I raro I ngā rangi o ihua. Persecute and destroy them in anger from under the heavens of the Lord. Ngā tangi whā, Lamentations 4. Taukiri e, tōna hāmama, tōna haumarurutanga o te kaura. Tōna haumarurutanga o te kaura. Tōna pūtanga kietanga o te kaura parakore tino pai. Kua ringihia ngā koatu o te waihi tapu ki te ahunga mai o ngā ara katoa. Lamentations 4. How is the gold become dim? How is the most fine gold changed? The stones of the sanctuary are poured out in the top of every street. Ko ngā tamariki a hiona, ko ngā mea pāpai I rite nei ki te kaura parakore. Taukiri e, kua kia rātou I haka unionu he mea hanga nā ngā ringa o te kai puke puke. The precious sons of Zion, comparable to fine gold. How are they esteemed as earthen pitchers, the work of the hands of the potter? Ko ngā kiri moho ao nei hoki, e tukua iho ana te u e rātou. E whakangotea ana e rātou a rātou kuao, kua taikaha te tamihini a tōku iwi, kua rite ki ngā oteriti o te kōraha. Even the sea monsters draw out the breast. They give suck to their young ones. The daughter of my people is become cruel, like the ostriches in the wilderness. Piri ana te ārero o te tamaiti ngoti ki te ngao o tōna manga I te hia inu. E tono ana ngā kōhungahunga I te taro mā rātou, heoi kaore he tangata hei whatiwhati atu mā rātou. The tongue of the sucking child cleaveth to the roof of his mouth for thirst. The young children ask bread, and no man breaketh it unto them. Ko te hunga I kai I ngā mea pāpai, kei te noho moke I ngā ara. Ko te hunga I whakatupuria I roto I ngā kākahu ngāngana, kei te awhi I ngā pūranga paru. They that did feed delicately are desolate in the streets. They that were brought up in scarlet embrace dunghill. No te mea ko te he o te tamahini a tōku iwi nui atu I te hara o horoma, I huri hia oho rere tia rā I mua, ka hori hoki he ringa I u kia ia. For the punishment of the iniquity of the daughter of my people is greater than the punishment of the sin of Sodom, that was overthrown as in a moment, and no hands stayed on her. Ko ngā rangatira pai atu I te hukarere te poke kore, mā atu hoki rātou I te waiu, pūwhero ake o rātou tinana I ngā rupi, oro hina ake rātou ki te oro o te āpaira. The Nazarites were purer than snow. They were whiter than milk. They were more ruddy in body than rubies. Their polishing was of sapphire. Mangu iho tō rātou mata I te tahi ngārahu. Kaori rātou e mōhiotia I ngā ara. Piri tonu o rātou kiri ki o rātou whiua. Kua memenge, kua rite ki te rākau. Their visage is blacker than a coal.
They are not known in the streets. Their skin cleaveth to their bones. It is withered. It is become like a stick. Ko te hunga I pātua I te hoari, pai ake tō rātou I tō te hunga I pātua I te hemokai. No te mea ka honia noatia enei ka wirohia he kore hoki no ngā hua o te mara. They that be slain with the sword are better than they that be slain with hunger. For these pine away, stricken through for want of the fruits of the field. Ko ngā wahine ko te hunga aroha kei te kōhua I rātou tamariki ki o rātou ringa. Hei kai e rā mā rātou I te wawahanga o te tamahine a tōku iwi. The hands of the pitiful women have sodden their own children. They were their meat in the destruction of the daughter of my people. Kua whakapaua I ihua tōna riri nui, kua ringihia mai ia tōna riri nui. Kua tāuna hoki e ia he ahi ki hiona, nā reira I pau ai o nā tūranga. The Lord hath accomplished his fury. He hath poured out his fierce anger, and hath kindled a fire in Zion, and it hath devoured the foundations thereof. Kihai I whakapono mai ngā kingi o te whenua, kihai anō hoki ngā tangata o te ao. Tērā te hoariri raua ko te hoa whawhai e tomo mai ki ngā kuaha o Hiriharama. The kings of the earth and all the inhabitants of the world would not have believed that the adversary and the enemy should have entered into the gates of Jerusalem. I pērā ai he hara no o ngā poropiti, he no o ngā tōhunga kua whakaheke nei ngā toto o te hunga tika ki wainganui ona. For the sins of her prophets and the iniquities of her priests that have shed the blood of the just in the midst of her. E ko piko ana rātou anō he matapō I ngā ara, kua poke rātou I te toto, te pā ai te tangata ki o rātou kākahu. They have wandered as blind men in the streets. They have polluted themselves with blood, so that men could not touch their garments. I karanga rātou kia rātou. Haere atu, e poke ana, haere atu, kei pā, I tō rātou whātinga, I a rātou e a tiu noa atu ana. I ki ngā tangata I roto I ngā tau iwi, kaore he nohoanga iho mō rātou ki konei. They cried unto them, Depart ye, it is unclean, depart, touch not. When they fled away and wandered, they said among the heathen, They shall no more sojourn there. Kua wewehea rātou e te riri o ihua. E kore ia e titiro ki a rātou e muri nei, ki hai rātou e whakaro ki ngā kānohi o ngā tūhunga ki hai e manako ki ngā kaumātua. The anger of the Lord hath divided them. He will no more regard them. They respected not the persons of the priests. They favoured not the elders. E matawaia tonu ana o tātou kanohi I tātou e titiro ana ki te āwhina tika noa mō tātou. Ia tātou e tiaki atu ana I whanganoa tātou ki te iwi I kore e whakaora. As for us, our eyes as yet failed for our vain help. In our watching we have watched for a nation that could not save us. E whai ana e rātou o tātou hikoinga te haere ai tātou I o tātou waharua. Kua tata tō tātou whakamutunga, kua riti o tātou rā, no te mea kua tai mai tō tātou whakamutunga. They hunt our steps, that we cannot go in our streets. Our end is near, our days are fulfilled, for our end is come. Nui atu te tere o tātou kaiwhai I tō ngā ekara o te rangi, I arumia a tātou e rātou I rungi ngā maunga, I whanga mai anō rātou ki a tātou I te koraha. Our persecutors are swifter than the eagles of the heaven. They pursued us upon the mountains. They laid wait for us in the wilderness. Ko te manawa o tātou ponga ko tā ihua I whakawahi ai. I mau ki roto ki a rātou rua, I ki rā tātou mona, mā tōna taumarumarunga, mā tōna taumarumarunga ihua ka ora e tātou I roto I ngā tau iwi. The anointed of the Lord was taken in their pits, of whom we said, Under his shadow we shall live among the heathen.
Kia hari, kia koa i te tamahine a Iruma, e noho nā i te whenua o uhu. Ka tai atu anō te kapu ki a koe, ka haurangi koe, ka whakarere anō koe i au kākou. Rejoice and be glad, O daughter of Edom, that dwellest in the land of Uz. The cup also shall pass through unto thee. Thou shalt be drunken, and shalt take thyself naked. Kua rite te whiu mō tau he e te tamahine a hiona, he oe anō tōna whānā whakaraunga i a koe, ka whiua e ia tau he, e te tamahine a Iruma, ka hurihia anō e ia auhara. The punishment of thine iniquity is accomplished, O daughter of Zion. He will no more carry thee away into captivity. He will visit thine iniquity, O daughter of Edom. He will discover thy sins.